Helo a chroeso chi gyd i'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd iawn gael eich cwmni chi a hitha yn ail sil yn hymor yr adiment. Gadwch chi ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O ddiw ein tad nefol a sanctaidd, diolchwn i ti am y cyfle unwaith eto i ddod i'r bresenoldeb di, a hynny mewn gweddi ac mewn gwasanaeth lle bynnag yr ydyn ni. Da ni'n gofyn i ti fod gyda ni drwy dy lan ysbryd felly. Gan bod ni'n gofyn hyn o chi'n enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Fel hyn y bu genedigaeth Iesu Grist, pan oedd Mair ei fam wedi ei dyweddio i Joseph, cyn iddynt ddod at ei gilydd, fe gafwyd ei bod hi'n feichiog o'r ysbryd glân. A chan ei fod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno ei chywilyddion gyhoeddus, penderfynodd Joseph, ei gŵr, ei gollwng ymaith yn ddirgel. Ond wedi iddo gynllunio felly, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd, a dweud. Joseph fab Dafydd. Paid ag ofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd mae'r hyn a genhedlwyd yn ddi yn deillio o'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab, a gelwyef Iesu, a mae ef a wareda i bobl oddi wrth i pechodau. A digwyddodd hyn oll fel y cyflawnid y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd. Wele, bydd y wyryf yn beichiogi,
ac yn esgor ar fab a gelwir ef Immanuel. Hynny yw o'i gyfieithu, y mae Duw gyda ni. A phan ddeffrodd Joseph o'i gwsg, gwnaeth fel roedd angel yr arglwydd wedi gorchymyn, a chymryd Mair yn wraig iddo. Ond ni chafodd gyfathrach â hi, hyd nes iddi esgor ar fab, a galwodd ef Iesu. Wel, yndi, mae hi heddiw yn ail sil yn hymor yr Advent, ac mae'r wyl wastad wedi bod yn gyfnod o ddisgwyliadau. Lle rydyn ni'n cofio ac yn parantoi'n hunan i ddyfodiad Crist i'n byd fel baban ac yn cofio hynny, ond y mae o hefyd yn gyfnod o ddisgwyliadau i ail ddyfodiad Crist i'n byd. Oes, mae'n rhaid i ni fod yn barod i hynny hefyd. Ddywedodd Iesu Grist wrtha ni y byddaf yn dod yn ei ôl. Ac mae cyfnod yr Advent yn gyflawn i fyfyrio ar hynny yn ogystal. Ond dros gyfnod yn Nadolig, mae o yn gyfle i ni lawenhau, yn gyfle i ni edrych ymlaen, ond a dyn ni weithiau'n sylweddoli aberth Duw dros gyfnod yn Nadolig. Efallai yn bod ni'n cysylltu aberth yn uniongyrchol gyda adeg y Pasg, lle cafodd Iesu Grist ei groeshoelio. Ond y mae aberth i'w gweld hefyd dros gyfnod yn Nadolig. Yr enw a roddir i Grist, wrth gwrs, ydy Emmanuel, Duw gyda ni. Daeth y gair yn gnawd. Daeth Duw yn ddyn. Yr ymgnawdoliad ydym ni'n galw hynny, de. A dyna pam mae'r apostol yn deud wrth Grisnogion yn Philippi. Er ei fod ef erioed ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod gydraddoldeb â Duw yn beth i ddal gafael ynddo, ond fe'i gwacaodd ei hun gan gymryd ffurf caethwas a dyfod arwedd dynion. Dyna be mae yr apostol Paul yn ei ddeud wrth Grisnogion Philippi. A da ni gyd yn gyfarwydd yn dydan ar emyn clywchlu'r nef, neu'r garol clywchlu'r nef, ddylwn ni ddeud. Ac yn y bennill olaf, mae yn deud hyn, weledd iwdod yn y cnawd, dwyfol fab i ddyn yn y frawd, Duw yn ddyn fe enaid gwel, Iesu ein Immanuel. Efallai fy mod i wedi bod yn euog dros blynyddoedd i ganolbwyntio ar y clywchlu'r nef yn seinio yn un ac yn cael yn colli braidd yn yr heddwch ac yn cael yn colli yn y llawenydd yn hynny. Ond mae'n rhaid i ni'n does ganolbwyntio ar yr ymgnawdoliad dros gyfnod yn Nadolig. Dyma i chi aberth. Duw yn cymryd ffurf dyn, yn dod yn gnawd. A be mae hynny yn ei olygu ydy bod Duw wedi dewis i ddod i gerdded trwy Iesu Grist yn y mysg ni gan wybod y bydd o'n rhoi i fywyd trosto ni. A dyma gynllun Duw ar y cychwyn cyntaf. Fe gafodd ei eni, ond i fynd i'r groes yn yr rhannu. Mae'r ymynydd hefyd yn deud hyn yn dydy, ymhlydd holl rhyfeddodau'r nef, hwn yw y mwyaf un, gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Rhyfeddi wnawn ni at y dirgelwch mwyaf a welodd y byd erioed. A dyn ni'n dal i rhyfeddi heddiw. Mi rydyn ni'n byw mewn byd lle nad ydyn ni'n tynnu sylw at y ddiwinyddiaeth yn Nadolig bellach. Lle nad ydyn ni yn tynnu sylw at ddiwinyddiaeth yr ymgnawdoliad. Y Duw yn cymryd natur dyn, yr aberth. Dyn ni'n byw mewn cyfnod lle dyn ni yn chwythu glitr pink neu coch neu gwyrdd drost y cyfan i gyd. Bod rhyw
deimlad neis-neis am y Nadolig. Mae gen i ffrind, mae'r ffrind wastad yn deud wrth ei bob blwyddyn, dydy'r Nadolig ddim yn Nadolig i mi tan ydw'n gweld hysbyseb Coca-Cola. A dyn ni gyd yn gyfarwydd ar hysbyseb yna, dydyn. Gyda Sean Corn ar y cefn yn wyncio, ynddo. Ond ia, dydy'n Nadolig ddim yn Nadolig i'r person yna tan maen nhw'n gweld yr hysbyseb. Ac dwi wedi gweld nifer o bobl ar Facebook a Twitter. O, dwi'n teimlo Nadoligaidd rwan, meddai rhywun ar Facebook. Gan fod John Lewis ac Aldi's ac M&S a Littles a bob math o bobl yn rhoi hysbysebion Nadolig allan. Ar y teledu, ar y cyfryngau cymdeithasol. Bod hynny'n bwysicach ac yn fwy o hwyl, mae o'n fwy exciting yn dydy. Ac mae o'n fwy exciting o bosib na'r stabal llwm, y ganwyd ein gwaredwr ni iddo fo. Does dim byd yn tynnu sylw at enedigaeth Iesu Grist. Ond dyna holl bwynt y stori hefyd ynddo. Daeth Crist i'r byd fel dyn cyffredin. Ac oherwydd hynny, roedd y seren yn disglirio fe ddaeth y bugeiliad a'r doethion, fe wnaed y byd yn hysbys fod Dyw wedi cymryd natur dyn. Immanuel, Dyw gyda ni. Y gwirionedd ydy mae'r Nadolig wastad yn Nadolig i mi. Dwi'n angen gweld hysbyseb Coca-Cola neu hysbysebion eraill i ddeud wrth ei pryd mae'r Nadolig. Fe gafodd Crist ei eni, ac felly mae'r genedigaeth hynny yn sefyll drwy'r adag, drwy'r flwyddyn, ond bod ni'n canolbwyntio arno dros y cyfnod yma. Yng nghyfnod yr Adfent, wrth gwrs, mae'na thema i bob wythnos, gobaith a heddwch, llawenydd a chariad. Dywedodd Stephen Olford, o'r holl enwau sy'n cael ei roi ar Iesu, hon ydy'r mwyaf, sef tywysog tangnefedd. A mi fod yn siarad ar ran yr angen mwyaf yng nghalonau pobl ein byd. A mae hynny'n wir amdano ni heddiw'n dydy. Mi oeddwn ni'n sôn wythnos diwethaf bydda'r Nadolig yn wahanol i nifer ohono ni y flwyddyn yma. Heddwch mae nifer yn ei geisio. Heddwch mae pobl isio dros gyfnod y Nadolig. Gyda'r flwyddyn yda ni wedi gael, da ni angen, yn does, da ni angen yr heddwch yna sy'n gan Grist i gynnig i bob un ohono ni. I bawb sydd yn cyffesu mae ef yw'r arglwydd, y gawn ni wybod gwir heddwch. Mae'r bobl oedd yn byw yn y tywyllwch wedi gweld golau llachar. Mae golau wedi gwawrio'r rhai oedd yn byw dan gysgod marwolaeth, medda Eseia, ynddo, ac roeddwn i'n darllen o hwnnw wythnos diwethaf. Ond yr hyn sydd yn bwysig i ni gofio ydy fod Crist wedi eni, fel ei fod o'n cydgerdded gyda ni yn ein bywydau. Crist, Immanuel ydy o, Dyw gyda ni. Ia, weledd iwdod yn y cnawd, dwyfol fab i ddyn yn frawd. Yn enw Immanuel. Amen. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd. Diolchwn unwaith eto am dymor yr Adfent. Cofiwn amdano fel cyfnod o ddisgwyl ac o obaith ac o baratoi am yr un yr oedd y proffwydi gynt wedi cyhoeddi ei fod yn dod i'r byd. Bod i dymor yr Adfent i ni na heddiw fod yn amser o ddisgwyl, o obaith ac o baratoi ar gyfer y Nadolig. Yn yr ymwybyddiaeth dy fod wedi anfon dy fab i'r byd i'n gwaredu.
O ddiwein tad, cynorthwyo ni yn ystod yr wythnosa sy'n arwain at wyl y geni, i baratoi i ddathlu'r ffaith dy fod wedi dyfod i lawr ar lwyfan hanas dy fab, ein harglwydd Iesu Grist. Diolchwn dy fod wedi bod yn barod i ddyfod i ganol dy greadigaeth ac i ganol hanas dyn, i gynnig gobaith a goleini i bechaduriaid, gan droi ein nos yn ddydd. Unwn gyda W. Rhys Nicholas a dweud, tyrd atom ni o griw'r pob goleini, trod i ein nos yn ddydd. Par i ni weld o'i llwybra'r daith yn gloiwi, dan lewyrch gras a ffydd. Clyw ein gweddi ni felly arglwydd, gan am bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen.